Kè Hasyim Asy'ari Jombang, muassis Nahdlatul Ulama, lambâ' ghi' mondhuk è Syaikhona Kholil, pernah èpakon ponyapot sapowan. Nèka sampè' para' sarè sapowan, Pak. Èsoro ambu. Allah, wa' mandi wa' kana. Ya Allah. Aèng barokah, rè. Iyâ, kèng lancar rejekkèna, men, Pak. Oke, mon ta' ibadah iyâ ngampol, la. Kè Hasyim Asy'ari Jombang nèka para. Cè' nèser kaulâ. Duh, ya Allah, wa' emba, wa' polè capo' ghibân, Pak. Aduh, nèser kana. Yâ, dâ' remma sapa sè maojhân? Yâ, rèng Allah. Nèng jâ' Allah sapa rèng? Mon dhâbuna Kè Mawardi, bârâ' lèkè dâ' remma. Mon bâdâ rèng nangghâ' ojhân, nèka berarti tandhâ rejekkè lancar. Kè Mawardi bârâ' lèkè? Èngghi. Ah, Bang, nèka berarti kèng lancar rè, terutama sè capo' rè. Cora' ngennèng arèsan, bân balaku. Iyâ, ghâllu la. Yâ, pola mè' kompoy ngennèng paè berri', bân, Pak. Dari santri zaman now. Santri nga' mangkèn, dhâggi' pon nga' nèka. Dhâddhi butuh ekstra sabar. Mangkana mon na'-kana' kènè' panèka samangkèn la ta' ollè entar ka langghâr, ta' ollè entar ka masjid, kaulâ yakin 20, 30 taon sè bhâkal dâteng masjid bân langghâr ta' kèra bâdâ essèna. Bhender? Mangkana kaulâ palèng ta' setuju mon bâdâ tolèsan, è masjid dilarang membawa anak kecil. Ta' setuju kaulâ. Berarti 20 taon sè bhâkal dâteng masjid adâ' essèna la. Mon bâdâ na'-kana' molodhân, èajhâk. Bâdâ kagiatan pangajiân, èajhâk. 20, 30 taon bhâkal dâteng, palèngnga'an nèka molodhân ghi' bâdâ. Makè la pas bâdâ aliran-aliran sè ta' endâ' ka molod, ta' kèra kèdingngaghi. Nèka sè bâbâ panèka ghu tao ka dalilla molod, kè mon bâdâ molodhân ma' nèng è adâ'. Tao ka dalil? Ta' tao. Ma' lebur ka molod, molaè ghi' kènè' amolod. Jelas? Kaulâ palèng ta' setuju tan mangkèn nèka pon. La lesso. Adebat bân orèng sè ta' endâ' ka molod. Bâdâ orèng, nganggep la orèng NU, alèm, pas adebat bân orèng Wahabi. Ka'dinto para rabu pas adebat. Tadâ' ghunana. Sè Wahabi pagghun ta' endâ' ka molod, sè NU pagghun endâ' ka molod. Yâ padâ tadâ' ghunana kèya. Pagghun teng-matètteng nyambi kètab patong-protong. Mon kaulâ asal siap aperrang, asal. Sè mangkèn jhâghi, pon, tadâ' ghunana. Dâ' remma NU nèka mon terro konsistenna, eksistensi NU nèka mon terro hebatta. Pagghun NU nèka bânnya' anggotana, pagghun. Dâ' remma carana? Anèka. La pas bâdâ molodhân, dâ-ngodâna ajhâk kabbhi, noro' kabbhi. Nèka insyaallah terros bâdâ. Nèka napa? Molaè ghi' kènè', è ka'dinto nèpon èrekkam rè, bân trè-santrè rè. Arè, rè, rè, rè. Cora' katondu, cora' apa? Bisa mellè pentol, sa? Iyâ, Pak. Iyâ, bâdâ pang-pang, iyâ, jhughâ ghâ' moncong. Lepat adâ' berkat depan, jadi. Adi sini gini, ini sini gini. Aro, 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 aro. Tao apa sè congo', aro? Dâri gua HP, jadi. Ghânèka la noro' ghânèka, molodhân ghânèka. La noro', bâdâ acara nganèka noro'. Ghânèka maso' ka otaknya, direkam oleh otaknya. Ghu-lagghu san rajâ, ta' osa soro pagghun lebur ka molodhân. Bhender, ghi? Karna mon ghi' kènè' nèka padâ bân bonsai. Wah, saghini sadhâjâ. Ètalè'en bonsai, èpamekko, mekko, mekko. Sella rajâ, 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 mekko, wah. Mon la dhâddhi kan beringin la cè' rajâna kan accam orè bâdâ remma, èbentuk dâ' remma. Osa nyarèyaghi senso. Lempang kapak polè entar-centar. Mon la towa nèka, mon la kadhung lambat sè nyarè èlmo. Aram ta' nèng bâlâi. Sè bâdâ, mala enna. Pangoca' jhâ' nya'-bânnya' dhâbu kè, kobhurân bi'-dhibi' sè bângè ko. Kan mangkana Imam Syafi'i adhâbu, "Engko' mon adebat bân rèng alèm mennang malolo, kèng mon adebat bân rèng budhu kala malolo, ko." Mon rèng budhu èdebatna dâ' remma nè. Rèng awam èdebatna dâ' remma. Jhâ' rèng pas dalil nga' rèya. Pokokna sanèka makè la jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, ko. Mon la ngoca' la sanèka èbâdâ remma. Dhu jhâ' la ghârâ kadhâ jârèya. Dâ' remma carana? Iyâ la ro'-toro'aghin ghâllu. Sè pentèng la ta' sara ka sarè'at, ènggi. Aro, bu-nyèbu. Bâdâ mon è kanto mon orèng mabâdâ nyèbu, pas ghi' aberri' cantèng. Bâdâ. Aberri' lampu. Mon binè' bâdâ sampèrra. Mara ko' terro tao, è dimma dalilla ko' terro tao. Sarèng bab fikih, bab cantèng. Mara ko' terro tao. Tadâ', kan? Sè penting la bâdâ nilai. Nilai napa? Sodako. Sè penting nyedekaè orèng sobung omor. La ta' mèkkèr jhâ' cantèng, jhâ' napa la mèkkèr, sè penting la ghânèka. Jhâ' bahas, jhâ'. Nèka mon èbahas ta' èonjhâng polè, jhâ' bahas. Torot, makanya bânnya' caca jârèya. Padâ iyâ mon rèng awam. Mangkana rèpot jhâ' moso mon rèng awam. Ghulâ bilân sè ghi' buru molè dâri Probolinggo ka anu, ka Madhurâ, ka Blumbungan. Bi' kèyaè ghulâ èdhâbuwi, "Sènga' bâ'na jhâ' ngal-bângal mimpin tahlil." "Aponapa, Kèyaè?" "Tako' ta' padâ tahlil." Mangkana, Pak, ghulâ mon è Jember nèka mon tahlil sanèka, Pak. "Astaghfirullahaladzim li abi wa ummi." Sanèka, bâdâ sanèka. Dâpa' ka Blumbungan la obâ. Padahal artèna padâ kèya. "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya." Kok ta' la padâ. Kèng mon pas ghulâ maso' ka Blumbungan pas ngangghuy tahlil Jember. "Astaghfirullahaladzim li abi wa ummi." Arowa rèng Blumbungan pas ngoca', "Arè' mon rèng anyar, rè." Ta' lebâ ngobâ tahlil. Acora haram rowa, Pak. Mangkana èkoca' khilaful adah adawah. Membedai kebiasaan masyarakat secara umum, pastè èkamoso bân orèng. Mangkana dhâddhi orèng jhâ' dâ' manyalèndhâ, lè ta' bânnya' mosona, la ro'-toro'aghi. Ghulâ nang monè kanto bu'-ngolbu' sè ngoca' kèng lanang. Padâna binè'an mon bâdâ rèng matè rowa apa paghi' pas maca burda dâlâ ma'-masemma' rowa. Minta dakuri jiru ning bidi salami masajda. Sè matè lakè. Sè maca binè'an, arapa makè pas nyèngghâ bâjâu? Oh. Boh, ghânèka katarètan ghulâ, makè tarètan. Jhâ' ghini parpani-pandi'i, jhâ' mayyit rowa bânnè alebbhârân abhâkang. Ta' paddhâng, yâ. Sampèr ro mon parpani-pandi'i dâ' iyâ ro sampèr alèt-bâlèt, pagghun yu bâdâ ghâmbhâr dâ' iyâ, yu. Yâ. Dinah, ko' pokon ko' ngabâlâ. Ah, nèng pagghun dâ' ta' èkèdingngaghi, jhâ'. Mon terpaksa maca'a burda, pajhâ' adâ' bhidhâna jhâu bân semma'. Ghi' mon semma' ka mayyit, pas èsaporè nèng ducan sapa? Mon kèng jhâ' la ta' nèng didâ' sè maca'a burda, pajhâu la. Bil Mustafa balligh maqasidana. Iyâ la, iyâ la, iyâ la. Ta' arep jhâ'. Pur jhâ' ma'-semma'. Mon binè' padâ binè'an, yâ torè. Yâ jhâ' rèng lakè' kan, jhâ' ngaso' langsung. Mon èbâli, pas ngoca', "La, mon bâdâ Kè Musleh jhâ' maca'an burda, arapa? Ketat ghâllu, ro." Ah, ketat ghâllu, la sala polè. Adhu, lesso. Nyuk, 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 nyuk. Dhâddhi sè nyaman dhâddhi tokoh masyarakat, dhâddhi ma' kaè panèka la jhâ' dhing-ngèdhingngaghi. Mon abâ' la bhendher, mon la ta' sala ka Allah, ta' sala ka Kanjeng Nabi, la patoro' sabâcaan orèng. Dhu, mon ngèdhingngaghi bhântan orèng, dimma? Dhu, jhâ' orèng ghun tao abhânta. Padahal mangkèn nèng empèyan pas ta' cocok ka pidato ghulâ. Ta' ghun tao abhânta, mara ongghâ ka attas. Pategghu' mè' ka mon ta' tho nyalatho, yâ. Ghun abhânta mangkè sapa tao. Bisa ghun ta' ngètè ka payettas. Dhu, jhâ' sampèyan pangabâs ka ghulâ kabbhi. Iyâ, lebur, kowa. Kèra ghânta andi' binè apa? Allah, alhamdulillah. Èngghi. Mon ghun abhânta mangkè sapa tao. Jhâ' Kè Sarip ro dâ' iyâ ro, bâjâna Kè Sarip ro kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Coba morok samalem bhâi. Ko' terro taowa. Enta' moros, yâ. Ghulâ ngajhâri ana' ghulâ dhibi' pelengngen. Ghulâ andi' ana' binè' manja ka ghulâ. Èajhâri Qur'an bân ghulâ. A, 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 a. Ba, ba. Ta' pas ajâwâb ana' ghulâ. Attas. Ètokol jhâ' ollèna ghulâ ghânèka. Apa sè ghu ta' malarat aghâbây. Jhâ' mon alandhu' ta' kèra locot makè lebbâr. Mon ghânèka locot kabbhi. Dhuri berrâ'ân. Ètokol la. Ta' bisa jhâ'. Makè sarongnga locor. Alandhu' ro lesso. Alandu ro paya, dimma jhâ' ta' locot makè lèbâr. Mon jârèya locot kabbhi. Allah. Dhâddhi ghulâ ètokola dâ' remma. Kan jhât sanèka, Ka'. Mon pandhi ta' andi' calo', kan? Iyâ. Ma' ta' andi'. Padahal tokang ghâbây, juwâl kabbhi. Tokang roma, coba. Romana orèng sè mapapan. Romana dhibi' ro bucor, ta' kajhâpo saghântèna jâ. Bhender? Wuh, iyâ, ko. Musleh ghun tao malaè, Ka'. San la ngajhâri ana' dhibi'. Bâbâ, attas. Ghulâ mon enga' ka kènè' ko. Budhâ. Ma' ngajhâri ana' dhibi' ma' pelengngen dâ' iyâ kè' tabu' can ghulâ. Bâbâ, attas. Ghulâ jâ' iyâ ra. Yâ bâgi embu'en ngènè, Bah. Kan cèddhâ' nèka, Bu. "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abada." Na'-kana' kènè' mon ètegghu' eppa'na ta' kèra abit odi', paghun èbhântèngngaghi. Mon embu' kan enjâ' nè. Yâ emban. Makè nangès ghulâ pangoca'. Tèdung, tèdung. Paghun nangès. Pèko' tako'. Bâdâ baung, tèdung. Tèdung, bâdâ baung. Bapa'na dâteng abâto. Wa, baungnga dâteng, ta? Dhâddhi, palèng èangghep cinta tinggi di odi. Karena sampèyan mon pegghel kan jhât sè lakè' ngoca' andhâ, iyâ, Bu. Ana'na nangès malolo. Yâ emban, tolè lesso du kodhung sampèyan. Lakèna sampèyan tèdung. Wah, apa, apana? Ta' tao ngemban. Mon soro aghâbây ka ta' ap-sa'ap. Lakèna la èangghep ap-sa'ap. Mon aghâbây ka ta' ap-sa'ap. Ya Allah. Dhâddhi ngadâ' iyâ rowa pas tanènga nyabâ. Ha, ha, ha. Ap-sa'ap, ap-sa'ap. San la mella' wa teppa' ka lakèn. Lah. Nè'-binè' jârèya. Mon lakè'an kan cèddhâ nèka. Lebur ngobu mano' dâ. Tahanan dâteng. Dimma tang tas, Pak? Sapa sè asakola? Iyâ, ghighir langsung. Ta' tao yâ, Joko, rè. Alako apa, rè? Terkembun, ah. Eppa' sè ngakè nèka lebur ka obu'-obu'en mano'en, dâlla ghighir ka ollèna mano'en. Iki napa bhunten? Torè. Jhâ' bâgi kembun malolo. Mangkana, Bu, sampèyan mon bâdâ musibatan, noro' ghi, Bu, ghi. Malè bhâghus sampèyan. Sampèyan nèka malè onèng. Bhâghus ta' bhâghus na' poto bânnè dâri eppa', Bu, dâri embu'. Eppa' nèko apa? Bibit. Bibit. Padâ bân jhâghung, ro. Jhâghung bisi dua. Èconglettaghi dâ'. Sè tembu rebbhâ', iyâ bâ'en, Bu. Wah, ngandung, dâ'. Kan tembu, Pak. Dhâddhi, bhâghus ta' bhâghus na' poto dâri rèng seppo binè', bânnè dâri rèng seppo lakè'. Mangkana sampèyan noro' muslimatan. Dinah jhâ' ding-ngèdingngaghi mon ghun noro' muslimatan èkoca'è orèng. Jhâ' arapa jhâ'. Wah, Pa, noro' muslimatan malolo, lu pajhât pagghun abhânta orèng. Ngoca' sampèyan, engko' noro' pagghun abhânta orèng, ta' noro' sara'an polè ko'. Sè lakè' sampèyan, Pa, ngoca', "Dhu apa? Noro' muslimatan malolo, dhu jhâ' pagghun bângal bân kako." Rè ko' noro', Ka'? Pagghun bângal. Ta' noro' ngkormen bi' komban. Endi bâ'na sè lakè', Pa, ngoca', "Dhu, dhu, dhu." Ma' Pa ngormen, kan, la, la, noro', noro', noro'. Jhâ' tako' èkormen. Sè wajib morok nèka bânnè Kè Said, bânnè Kè Abdullah, bânnè Kè Muzayyadi, bânnè Kè Musleh. Sèra sè wajib morok? Lakèna sampèyan. Yâ, morok apa jhâ' ta' tao? Mangkana sampèyan jhâ' ta' tao, bâgi binèna, Bu. Pak, bâgi. Ghuru la stres, Ghuru. Aro stres, Ghuru. Ghuru sè bisa tèdung, mon lakèna tèdung, ana'na tèdung. Mon ghun ana' tèdung, lakè ta' tèdung, ghi' to'-bâto'an, ta' aman, jâ. Lakè tèdung, ana' ta' tèdung, ta' bisa, jâ. Ghi' jhu kemmè, jhu taè, apa rèng sabârâng. Kèng buru la tèdung kabbhi, buru bisa. Mon rèng lakè kanten. Maghi sè binè' ta' tèdung, sampèyan ngèdhâ, ta' masalah. Jâ mon èjâgâ sampèyan pagghun ghighir. Mon rèng binè' malarat, termasuk sowarghâ bân, Bu. Iyâ, bân lelesso. Korean aja gayu. Jangan afik-fik malolo. Jangan pa-capa malolo. Sènga' ngènga'è, Bu. Kelakuannya bagus, sènga' mangkèn bagus. Embiyan noro' muslimat NU bagus, Bu. Mandhâ'-mandhâ', wuh, ya Allah, numpa' pickup, Pak. Allah. Toju' è labâng, arowa pas dumpa. Ternyata bahagia itu tidak harus mahal, ya. Numpa' pickup terasa Alphard ternyata. Kèng mon nèng di atas pickup, mbiyan ta' langkong. Ollèna pangajiân, dhu, jhâ' bâburu. Jhâ' paèlang. Dhu, jhâ' paham caca. Bân tao sè adâ'. Sè ghellâ' ro, apa? Dhu, ma' ta' karè èyangghuy kabbhi. Tako' ta' tao orèng jhâ' soghi. Tompes jârèya la. Ghânjhârânna tompes, Pak. Èngghi, berarti neng. Pura-pura tidak tahu. Tèghâl ghulâ mala'na kabinè'an malè anu. Ghi? Oh, saka'dinto pamator, ampon kalompa' istiwa. Ya, Din, ngonjhâng polè. Ya, ta' èpabhâjâng asar orèng. Orèng apa bân ghi' sèyang? Marèn jhâ' la compet rowa. Pas engko' sè sala aghiyâ. Ko' lagghu' ètanya'aghi bân malaèkat, "Ma' lambâ' abhâjâng asar?" Corang ghi' Musleh kowa. Wah, engko' sè pettong. Nèng sakejjhâ', iyâ mennang jhâ' ta' noro' abhânta. Akan bettol, iyâ. Ah, pon, demikian. Tempat nèka dhâr terrosa barokah. Dhâr terrosa rajâ manfaatta. Kèyaè, bu nyaèna, sadhâjâ ghuruna kabbhi dhâr parèngna lanjhâng omor, sehat wal afiat. Dhâr santrè dhâr parèngna èlmo manfaat barokah. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.